Mandibulise Mzontsundu, mandinibulise bantwana bendlu kaNgoni, mandinibulise sizwe esintsundu. Ngugaba lwenkanyamba yesizwe sama-Afrika, nguZulu liyamkhusela, nguNkwenkwezi ziyamkhanyisela, ngundalo iyamamela, molweni nonke. Molweni nonke. Bantakwethu, ndifikelwa sisibonakaliso esiye sawuphazamisa kakhulu umoya wam, esindenze ndazibuza imibuzo eluthotho, esindenze ndazibuza imibuzo emininzi kakhulu. Bantakwethu, si-under attack, singabantu abantsundu, sisempini kamoya. Ndiyanibulisa bantakwethu, ndiyanibulisa bazali bam, xani nonke. Sibonakaliso esindifikeleyo kobusuku siphuma kubo, simanyukunyezi kakhulu, sibuhlungu kakhulu. Kunabantakwethu abanokuthonga belala nomntu ongumama, kunabodadewethu abanokuthonga belala nomntu wesilisa okanye umntu ongutata ethongweni okanye umntu ongubhuti, without knowing intoba kanti ngalo lonke eli xesha basabalalisa inzala yabathakathi, ngalo lonke eli xesha bakhulisa inzala ezweni lobuthakathi. Ngeli xesha wena mntakwethu ulala nomntu ongusisi, uyasetyenziswa intoba ukhuleliswe impundulu ezokwenza umntana ezweni lobumnyama. Uyasetyenziswa wena dadewethu intoba ukhulelwe umoya wobumnyama oza kusetyenziswa ezweni lobumnyama. Ibuhlungu le nto bantakwethu. Abanye benu niya koosiyazi, afika athi usiyazi wena wakhe wafumana i-abortion, ube ungenalwazi le-abortion owakhe wayifumana, kanti ngelaa xesha wawukhulelwe umntana wasezweni lobumnyama. Ngeli xesha wena ufumana i-miscarriage, yenzeke kuwe enyameni, kodwa laa mntana usaphila wena Ocimbafama waye wachitheka. Elaa sana Ocimbafama lachitheka lisaphila, lisezweni lobumnyama. Ngelaa xesha wena wenza i-abortion, kunemimoya eqhubayo intoba mkhuphe lo mntana, awuzenzi. Kufika ixesha intoba elaa gazi ulihambise kubanikazi balo. Andazi noba niyandiva nabantakwethu, andiyazi noba niyayiva nale mbudane endiyithethayo. Sisibonakaliso esifike kum last night, intoba eli gazi Ucimbafama lichithekile kuwe lisaphila. Mntakwethu, esi spam esikulahlekelayo every night, Ucimbafama ulala nesilwane esithile kuba mhlawumbi sizochitha impilo yakho, siyaphila, singumntana ezweni lomimoya. Abantu abathwalayo kuthiwa umntu unotikoloshe, ucreatwa out of ispam sakho, ucreatwa of i-miscarriage yakho dadewethu. Ngenzeka nje wena impilo yakho imile, ngenzeka mhlawumbi xa uhlele endlini nokubona ngathi kunomntana othi tshe, mhlawumbi uhlutshwa lithongwe lomntana phakathi. Ewe, umntana waba naye dadewethu, njengoba Ucimbafama wena ukabi naye umntana, unaye umntana kodwa uphila ezweni lemimoya yobumnyama. Lo mntana akho Ucimbafama wakulahlekela, mzothi kuwe namhlanje uyaphila, usezweni lemimoya yobumnyama.
uyasetyenziswa, ulikhoboka likamoya, ulikhoboka lokuthakathiswa. Inzulu lento idinga umuntu onendlebe zikamoya, idinga umuntu ozohlala phansi azikisise ukucinga. Uyaye ebantwini kuthiwe wena mntakwethu awunamntana ongaphandle na emtshatweni, adathi omnye usiyazi athi unomntana oyintombazana okanye unomntana ongumfana wamfumanayo, ube wena ungenalwazi. Ufumanise uba akho ntombi eyakhe yenza i-miscarriage okanye yenza i-abortion phantsi kwegama lakho yakuxelela, kodwa wena xa ulele wenza abantwana. Wena dadewethu xa uleleyo ukhulelwa abantwana abangaziyo kweli lizwe thina esikulo lwenyama, kodwa baya ezweni lobumnyama bayosetyenziswa ukwenza ubuthakathi. Ubudoda bakho bhuti abusafanshini ngendlela bekumele kanti bufanshina ngayo. Nawe sisi awusafanshini ngendlela bokanti ufanshina ngayo, uphelelwe nje. Kodwa xa ulele uactive kungenxa yokuba uyasetyenziswa ezweni lobumnyama into obuzalele khona. Zothi kuwe namhlanje la miscarriage wayifumana enyameni, kodwa ezweni lobumnyama umntana wakho uyaphila. Zothi kuwe namhlanje kwesi sibonakaliso endisibonisiweyo, umntana wakho bhuti lo umenze ulele uyaphila. Njengoba wawuthonga ulala nomntu, unomntana osezweni lobumnyama osetyenziswa ukuba enze ubuthakathi. Ndizothi kuwe wena dadewethu, ndizothi kuwe namntakwethu, ndizothi kuwe namzali wam onomntana waswelekayo ke ngoku nyhani apha enyameni, kodwa zange umthonge nangemini enye. Unodadewenu waswelekayo zange umthonge nangemini enye. Unobhuti wakho adutyulwayo, unobhuti wakho asweleka kwi-car accident, okanye udadewenu okanye umzali wakho, kodwa zange umthonge nangemini enye. Ndizokuxelela into yoba usaphila, ungumkhovu okanye usisithunzela ezweni lemimoya. Yabo laa mntu wakowenu ongamphuphiyo, yabo laa mntu wakowenu ongakufikeliyo emathongweni, usisithunzela ezweni lemimoya. Ndithetha ngalaa mntu wasweleka kuwenu ngendlela engaqondakaliyo. Ndizothi kuwe namhlanje usisithunzela ezweni lemimoya. Uyoxa sefile kwelaa cala kube ngona nimthongayo. Uyoxa sefile okanye nabiza umntu intoba azokwenza umsebenzi wokuba makasuke kulaa ndawo akuyo, kulapho niyotsho nimphuphe khona, kulapho ayotsho avele khona emathongweni wenu. Kodwa isibonakaliso esiniveleleyo siwuhlukumezile umoya wam kakhulu. Ndide ndaboniswa nangendlela ekumele siwulwe ngayo lo moya. Ndide ndaboniswa nangendlela ekumele siwulwe ngayo lo moya, nangendawo ekumele siwulwela kuyo. But ezinye izinto andinozithetha kweli khasi. Ndizozithetha enkonzweni, bachazele abantu abasenkonzweni into yoba isibonakaliso sihambe sahamba saphelela apha. Kodwa andizukwazi ukusithetha siphelele kweli khasi likamoya ngenxa yezizathu ezithile. Ngenxa yezizathu ezithile andifuni ukuba ndigqwethane nezihlwele zam, andifuni into yoba ndigqwethane nesithunywa esindiphetheyo. Kodwa njengetola ndithe mandivele ndinazise bantakwethu ngelishwangusha
elisiphetheyo okanye ngelishwangusha eliqoqisa amakhaya wethu, elishwangusha eliqoqisa abantakwethu, oodadewethu. Ndizothi nje kuwe namhlanje babona ungabathongi nje, abaswelekanga kodwa bathwetyuliwe. Umuntu othwetyulweyo umthonga ngela xesha mhlawumbe sanda ukusweleka, umbone evukuvuka emzimbeni, emdaka, enalo negazi, okanye umbone esopha, evela kuwe engathethi kodwa esopha igazi, okanye avele kuwe emdaka. Lo mntu lowo uthwetyuliwe, lo mntu lowo akabhubhanga kodwa utheni? Uthwetyuliwe. Asekhona kamagqirha okwenyani akwaziyo ukubuyisa umntu othwetyulweyo, okanye akwaziyo intoba asebenze laa nto ingathi sisidumbu esebhoksini phakweni. Ndizokunishiya, kubalulekile ukulanda imimoya, kubalulekile ukulanda umoya womntu apho athe waswelekela khona okanye athe apho wawela khona. Kuba nibona iingozi ezingaka nje ezindleleni kungenxa yemimoya engazange ilandwe kwamawayo. Nibona iingozi ezingaka nje kungenxa yemimoya engazange ilandwe ngabanikazi bayo. Kunamakhaya angakholelwayo kuba imimoya iyalandwa. Loo mimoya leyo yiyo ebangela ingozi ezindleleni, especially imimoya yabantu eyemka ngohlobo lwe-accident, especially imimoya yabantu abaswelekela kumathaveni. Ufike kwithaveni kuhlale kubulawa njalo, kuhlale kuxatyanwa, kubulawana, kungenxa yomoya ophayo ongazange ulandwe yifemeli yakhona. Kubanikazi bamathaveni, kubanikazi bamaklabhu, bavumeleni abantu balande imimoya yabantu babo kwiindawo zenu zokushishina. Bavumeleni abantu balande imimoya yabo kwiindawo zokushishina, kuba nivula impompo yegazi engasoze liyeke. Bendizothi kuwe namhlanje isibonakaliso endisibonileyo simanyukunyezi kakhulu. Wena wenza i-abortion ngezizathu zakho, kodwa kunomoya wawuqhuba into yoba wenzela abortion ngenxa yokuba wawufuna elaa gazi. Wena ufumene i-miscarriage njalo, wena isisu zakho azihlali, kungenxa yokuba abantwana obathweleyo okanye obathwalayo abenziwanga ngulo tata uhlala naye, benziwe yimimoya yobumnyama kuwe, bayaphila ezweni lemimoya yobumnyama. Bhuti wam, ubudoda bakho abusasebenzi kakuhle kumama ekhaya, kungenxa yokuba wena ulala nempundulo, ukhuleliswa impundulo. Dadewethu ulaliswa nempundulo. Yiloo nto kungekho ndoda ehlalayo ebomini bakho. Yiloo nto bafike nje abantu abangootata, once walala nawe angasaphinde abuye kuwe, kungenxa yokuba wena unendoda onayo yasezweni lobumnyama. Phakathi bukhona abantakwethu, mhlawumbi omnye umuntu angathi kuwabukho ngenxa yokuba engakholelwa, kodwa ndizothi kuwe namhlanje ubuthakathi bukhona. Kodwa siyimfihlakalo yama-Afrika, sinayo indawo esiyibonisiweyo into yamasiyongxola khona, sihambe nabantu abanale ngxaki, siyongxola khona, sithethe, sibancede abantu bakuthi. But nditshilo ndathi andizubhinzisa yonke i-information kwi-social media, uyoba nethamsanqo zayo kwimfihlakalo yama-Afrika.
kuba ndizayithetha yonke into, special ngomgqibelo apha kwaShowco eKhayelitsha opposite uhlaza. Ndakuyigqibezela khona le ncoko ndichaze nakwinkonzo ye-10 kaJuni ezawube iseRhawutini eFreedom Park. Yona nkonzo yoba inkulu kakhulu yokubopha imimoya emibi, nkonzo enkulu kakhulu esisabe siyenza pha. Nalapho abantu ndiyokubaxelela ukuba mele senze njani ukulwa nelishwangusha, kumele senze njani ukulwa nala magqwirha. Igqwirha libulala nditsho linomzomnye, lingenayo nemoto. Wena njengoba wena ucinga fama amagqwirha akhathalele imoto, igqwirha lithakatha lingenanto kwalona, lithakatha lingenanto kwalona, lingenamzi. Kunzima kwakhulu ubona uba uzibuze uba lo mntu kutheni na esenza le nto ayenzayo, kodwa igqwirha liyakuthakatha. Kunabantwana endibaziyo into yoba every night bathi bawugaba sasingalali, kunexesha lokuba uvuke ebusuku uhanjiswe into yoba uyokwenza imikhuba, uvusulele. Wena ucimba fama ulele kanti umphefumlo wakho ugqiba abantu le ngaphandle. Ngeli xesha wena ucimba fama ulele, umphefumlo wakho uyasetyenziswa ukuchitha igazi kwezinye indawo. Uyakwazi ususwa apha eSouth Africa uyosetyenziswa ezweni elikude into yoba wenza imikhuba, wenza ubuthakathi. Zothi kuni bantwana bemfihlakalo, phakamelani impilo zenu, phakamelani ubomi benu. Ilwani bantakwethu, sinukuhlala nje. Amagqwirha akholwa kakhulu ngumntu ohlala nje, amagqwirha akholwa kakhulu ngumntu oqamela ngeBhayibhile nje qha. Andinangxaki neBhayibhile, but amagqwirha amthanda kakhulu umntu okhonzayo, kuba athi afika nje ezihlelele kungekho nto azikhusele ngayo, but yena engqondweni yakhe ucimba fama uzikhusele. Zothi kuwe namhlanje, phakamela impilo yakho. Basekhona abantu abaphilayo emoyeni, basekhona abantu abaphilayo emoyeni. Wena phakamela nje impilo yakho, nqula uthethe nezinyanya zakwenu, uthi ndicela nindibonise abantu abasahlambulukileyo emoyeni abangandinceda. Sukuza kwimfihlakalo yama-Afrika unganqulanga, thetha nezihlwele zakwenu, zixelele ngathi asizifihlanga mos thina, asisithelanga ndawo thina. Nqula uthethe ngathi, uzicele into yoba zikubonakalise ngoogaba aba, uzicele into yoba zikubonakalise ngale mfihlakalo yama-Afrika. Njalo xa siza kweli qonga sizisa into esivuke nayo ethongweni. Ntsebenzo nentsebenzo esizisa kweli qonga yintsebenzo esivuke nayo ethongweni. Yayicamagusha. Masibonane ngomgqibelo kwaShowco eKhayelitsha. Oh
for